Ɛ Bol puɔ̱ny jɛ dɛ jɛ la guɔ. Zari yɛ gir guzono. Iskɛ biɛr biɛr sɛp. Yɔ, ci kuäär bi jiɛk na wi̱i̱ gap kä mi tɔɔt ni kä biɛr biɛr sɛp. Wi̱i̱ gap kä biɛr biɛr sɛp, ci kuäär bi jiɛk na gua. Gulɛ pual nyam. Imagine. A jɛ mal a go̱o̱r kɛ ni wer nɛmɛ ci puɔ̱ny lɛ ben already kä ruat a kan ni lath. A kɛ lät mɛ jɛn a duny a gua. Wecɛ lɛ. Ci kua̱r ben kä ber ber sɛbɛ walɛ. Cakɛ moc a kap a bɛ lo̱k. A nuäärä kɛnɛ bɛr kɛl. Wär Kut Kɔaar. Marek, Marek. Jɛn ɛn bak kɛ bä yɛ bä lar mal kiɛ bä yɛ bä nɛn. Jɛn kɛ ciaŋ ɛ dan ɛ ciaŋ ɛ kɔn kɛ ni̱n tëë ci wä ci kɔn mät kɛn ram mi jek kɛ nɛ ŋak. Ala wä ciaŋ ɛ dan ɛ jɛn go̱o̱r wä nɛ nɛ kɛ kɔn ben gɛr. Ci na ciaŋ ci na dual. Ɛ jɛn ɛ kɔn bi na jal, bi na jal, bi ni yɛ ma wä, ma wä, bi luny jɔk, bɛ mal. Ɛ jɛn ni walɛ ji̱n bi ruac kɛ ti ŋuan. Ɛn bap lar yɛ mal ɛ tëëkɛ duɔl mi li̱ep ɛ jɔk wa mi bä loc thi̱n. Ɛ wä banɛ mal banɛ la̱t kɛɛl. Ɛ jɛn mal jɛ tëëkɛ ɣä tëëkɛ yɛ. Ɛ jɛn mi cia mal cia rialikä. Ci bar jiɛn yɛ bath gua̱a̱rdan kɛ thi̱n cɛ ben wi̱i̱dun wanɛ mɛ kä cia luɔc jɔk. Bɛ nyoth wä tɔ̱ kɛ mal. Mi wä bar wä bath rɛydun thilɛ mal. Ɛ jɛn latnɛ nɔmɔ latnɛ jɛ. Ɛ jɛn cakɔ jal pan kɛnɛ pan kä jɛ kä cakɔ wä kä New Land. Cakɔ rɛk kɛɛliw ci nɛ jäl rɛk kɛ tɛpɛ luɔn a jɛ tekɛ mal thilɛ mi dee la riɛk dee. Ɛ jɛn cuarɛ kulɛ wä gua̱th ti jiäk jal kɛ dup ti gɔw. Ɛ jɛn raw mɔ mal lɛ no̱o̱ŋ jɛn kä ruaadɛ. Kap ro̱o̱dun kum kɔn bakɛ lät kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ la tɛth dhɔa yɛn diaal. Ci na ben ŋeeri adun wala. Bɛ gir na mi adu. Okay. Ala fo cu dak malu. Imagine, ci ji̱n a diec nɛ. Say something. Oh, pay ri. Pay ri, jɛn wi̱i̱ lat ɛ. Miki. Okay, USA. Bä ka ci gir guus yo bä kuɔŋ kä biɛr biɛr sɛbɛ ta. Na loc kɛ gɔl jɛn. Malɛ. Nyɛ malɛ. Ilɛn. Malɛ. Nɛn. Wa kan nɛ kɛn bi ŋa̱c ni. Tak live cu na kuth. Malɛn. Wä nhial, wä nhial. Ay, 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 ay. Ahlan. Ahlan. Kuäärä. Malɛ. Nyaŋ kɔn ni telephone kɛ. Up. Kun a loc kä mär ki president. Nya bɛrɛ. Woi, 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 woi. Ha? Waŋ nyaŋ jiɛ päŋ. Ɛ dual ko̱r asu. Rɔ luakä ka̱p diɛ. Luakä kɔ lɛ jiɛ. Achol. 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 DJ, DJ. Lɛ tuukɔ. Ɛ thil mi yan ila. Ai, an nyin nal tuut kan ma. Nyin nal. Ti den nal. Okay, salamat. Omon ma thɔl jalo. Man gada jalo. Goro bɛ yɔc nhial, ta nhial. Ɛ cie ma dunya ka tɔt. Ka thakɔ. Ɛn ma jɔ̱ɔ̱ŋ ŋuɔ̱n di̱t. Ɛ bet jak. Nyajɔk kɔn nyɔr. Ɛn lɔŋ a dun ɛrɛ mɛ dun rɔm. Kä kɔc. Thok Nuɛr pi. Git, git, git. Pɛlɛ ma cɛ bi liŋ. Man gat nɔmɔ ŋu yɛn jiök cɛ gɔaa mɛ lɛ dämɔ. Man gat nɔmɔ, man gat nɔmɔ. Jiök ni ŋu riw kɛ gat nɔmɔ. Ha? Ta̱a̱ rɛy mi gɔaa nɔmɔ. Cäŋ kuɛl kɔth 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 kɛ yɛn anɛ. Nya, a gɔc kɛ dhin luɛr jɔn. Kä dut a tany ma. Jam ci ram nɔ bi dele. A gɔw kɛ gɔri. A gɔw dɛ. Ɛn tekɛ yɛ kui̱ ca. Nɔ cɛ rɛ guri. Ko pɛla ko. Ɔ, mi ci na liŋ. Ɛ, ca jɛn. Ci cama. Ci cama, ci mi jiɛk rɔ, ci jiɛk rɔ ma cama. Jɛn a liŋ a fi jɛn. Ɛdɛ ni a cöŋ. Janɛ. Ɛdɛ ni a wi̱i̱. Ɛdɛ ni a wi̱i̱ ŋɔ. Kɛn ɛ bari jiö la nyi kɛn bari jiö. Kɛ bi wa yan. Kan ma jɛ nyɔk nyɛ kul lor. Thɔk gun. Ɛn an di can ji̱ kuäär arban bä käli. Ca bi nöŋ kɛn ben. Rac. Ji̱ mɔ cɔl ɛ rany. Rany. Ay, rac, rac. Matal. Matal. Ciɛ ka dit ni nyam yi ŋäc cuŋ bär. Ni lɛ gɛn ŋäc lɛ nyam ba. Uncle Paul jɛ nɔ do̱ny aŋua ba. Ji̱ ber ber sap. Jɛ pi̱i̱ mi kir ber bar ni kuc ji̱. An thep kɛn a sukɔn kä ba. Lockdown de ne, lockdown useless. Ah, useless. Kɛ pen mɛn tap dan ni. Ca i̱ lockdown. Ci gat luaŋ dɔp. This is funny. The funniest thing. Ji̱n la ri lɔc raar piny ti ri cɛn gat di mɔc. Hey, look at it. They're all funny. Uncle Thɔl ɛ wɔ. Wee. Cɛ dɔŋ ɛn gat gua̱a̱ra. Cɛ lɔc ɛ thɔk. Nyɛ kɛ bia wi̱c. Yan ɛ cieŋ di. Pan run waŋ nɛ jiäŋ nɛ la wä cɛrɛ mɛ pay tɔŋ. A wi̱n luɔc jɛ la kuɔth ni dɔŋ kuth ni di. Yɛn rɔ kɔ kap piny kä Dababay. Ŋäc kɔn wuni, kɔn buni kiri. Kɔn buni. Kɔn buni adɔ. A kɔn buni. Miɛlɔ nɔ, miɛlɔ nɔ, miɛlɔ, miɛlɔ, miɛlɔ. Kɛrɛ wo, kɛrɛ wo. Kɛrɛ wo. Ti ji̱n tum bärä yɛrɛ cuɔth ni. Ci wä yal mat gua. Kɛ rom rom jɛ. Du nyuc kɛl nɛ. Ɛn ni banɛ yik ben gua, dhɔl bär yik ben gua, cu mal bɛ lɔ. Kɛnɛ jiɔk kɛnɛ lɛt kɛl. Na lat gua tok kɛl. Ya. Nyada. Nyada. Matras. Shume. Jɛn. Bum puɔ̱nydɛ. Kä ma kui̱ yɛra wä. Ma kui̱ yɛra wä, ma kui̱ yɛra wä. Awa kɔ. Ma kui̱ yɛra wä kɔ. Abra yugom. Jɛn. Yalla. Kɛ mɛn ber ber sɛbɛ dede. jɛ dɔw ba jɔw ba kɛ wanɛ lu ba jay kun tɛ. Yini biara war mɛn ben. Ɔkɛ jɛ man di̱t a puɔ̱ny. Ci dee ni li̱w kɛ wuɔr nhiam guɔ̱mɛ. Aŋuan ji̱ dɔŋ na. Ji̱ dɔŋ kɛn jɔl kɛ bi dɔŋ. Ji̱ dɔŋ amɛ kir beth kɛn wä ti. Peace and development. Ɛn cɛ iluaŋ loc i̱ cäŋ. Ran peral. Speaking of kɛɛr ni ma jɛ. Kuan a lep duɔp, lep na duɔp. Ɛ ɣöö thɔr bɛl kua̱r dɛ. Ci li̱w. Nyin nhial tut. Nyin nhial, nyin nhial. Aywa. Nyin nhial kɔ. Bit jak. Sigira. Ala meta ni te ya. A buŋ ni deri a nyɔak ko bɛ. Lɛnɛ a kɛt gua kur kɛnɛ wala dit kɛt kɛnɛ. Second. كبرنا. Mazaka Jabit. Ci na cop kä Mikirbit already. Wä na rɛc ji̱ Mikirbit. Kuarkɛ ti cikɛ cop kä Mikirbit. Ji̱n ley di̱t ɛŋu lat? Kuɛɛr wëë kä duɔl ɛn tääk bikɛ kulɛ ben lɛl yɛ. Commissioner jana. Kua yɔt piny, kua yɔt piny, kua yɔt piny. Yɔt jɛ piny, yɔt jɛ piny. Yɔt jɛ piny. Nyam in di̱t. Ma kui̱ do̱c Nuäär ma do̱c ni gɔaa. Lɛlɛ. Kua rɛc, kua rɛc. Wiaa rɛc, wiaa rɛc. Kua rɛc, wiaa rɛc.